Сусӑр ҫынсене пурӑнма меллӗ пултӑр, вӗсем культура, спорт, медицина учрежденийӗсен пулӑшӑвӗпе сыввисемпе тан усӑ курччӑр, лавккасене те ирӗклӗнех кӗрсе ҫӳреччӗр. Ҫак тӗллеве пурнӑҫа кӗртес тесе ҫӗршывра 2011 ҫулта Хӑтлӑ тавралӑх программа йышӑннӑ. Вӑл пулӑшнипе сусӑрсен пурнӑҫӗ самай ҫӑмӑлланнӑ. Сусӑрсене пур енлӗ пулӑшма тӑрӑшмалла. Лавккасен тата суту-илӳ центрӗсен алӑкӗсем умӗнче ятарлӑ пускӑчсем пулмалла. Автомашина лартса хӑвармалли вырӑнсем, пандуссем тата куҫ курманнисем валли ятарлӑ пӗлтерӳсем, тактильлӗ плиткӑсем вырнаҫтармалла. Паян Шупашкарти чылай урамра ҫул юсаҫҫӗ. Акӑ Ленинла Комсомол урамӗнчен пуҫласа трактор тӑвакансен урамне ҫитиччен пыракан ҫула ҫӗнетеҫҫӗ. Кунта ача пахчи е гимнази патне ҫитес тесен костыльпе ҫӳрекенсем сарлака картлашкасем тӑрӑх, кӳмепе куҫса ҫӳрекенсем ҫакӑнтах явӑнакан яка ҫул тӑрӑх кайма пултараҫҫӗ. Очень большой, большой. Пурне те ҫак ҫулшӑн тав сӑмахӗ калас килет. Ачасене халь 46-мӗш шкула та хӑвӑрт ҫитме пулать. 77-мӗш садике те. Инҫетрен килетӗп те, тӗлӗнетӗп, питӗ лайӑх. Коляскӑпа хӑпарма та халӗ ҫӑмӑл. Аслӑ ҫул урлӑ каҫас текеннисем валли каҫӑсем умӗнчи чулсене илсе ҫӑмӑллӑн ярӑнса анмалли вырӑнсем туса хурӗҫ. Автомашина зебра умӗн хӑвӑртлӑхне чакартӑр тесе мӑкӑрӑлчӑксем тунӑ. Ремонт участок. Юсав ӗҫӗсем Ленинла Комсомол урамӗнчен пуҫласа Трактор тӑвакансен проспекчӗччен пыраҫҫӗ. 720 метр тӑсӑлать ку ҫул. Ҫакӑн пекех хӗрӳ ӗҫлесен тунтикунччен вӗҫлемелле. Ӗҫсем вӗҫленсен кунта тата та лайӑхрах пулӗ тесе шантараҫҫӗ ҫул-йӗр тӑвакансем. Малашне сусӑрсемшӗн меллӗ вырӑнсем тата та нумайрах пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Дина Костова, Дарина Игнатьева, Андрей Спиридонов.